Elaa xesha sasibekwa ngutata Fayindlala. Apho wayigxila khona, wayigxila apha kuwe wena mntu ungumama. Ngoba nina ningabantu, ningabona boma bantu babhukuqa inkonzo bajongise ezantsi. Ndaphantsi uphakama sinomama uMaashi, siyalwela ebufundiseni. Uthi kum, njengoba utsho ngeentungu ezimnyama, ungakulingi ukulandela emva komakhosini apha atshona khona, utshona apha. Wena ubhodla kakhulu ingathi ubhodla amarhewu anenkoduso. Tsho phaa inkosikazi kaMatshayi. Angakulingi uMatshayi xa bheka ngapha nawe ubutshona ngapha. Indoda enqwenela ubuveleli yeyoyiswayo indlu yayo. Ngoviwayo indlu yakhe. Nkosi yam. Yindoda emfazi imnyabo ndini. Umntu onqwenela ubuveleli oyiswe kuqala yindlu yakhe. Ungakulingi uba bongimenze lula. Okwesibini, undincede umntanam ungamkhuphi enkonzweni. Ncede. Akulingi umntanam umkhuphe enkonzweni. Wabonga uyakuxaka ndikhona. Uthi mama ubhuti kabukho wenza oku noku noku, kodwa ungamkhuphi enkonzweni. Ngemini yecawe ungazifaki iimpahla zikaBongile kumtshini. Yho. Ngale mini fanele waBongile abheke ecaweni. Bayayithanda ke shame arani inkonzo. Sendiva intliziyo yam ibuhlungu ndithi, eyi nkosi yam, I wonder awuphelela phi naba bantwana ngoba bayayithanda inkonzo. Isizathu saloo nto, utata wabo wayehambe nabo ebabancinci enkonzweni, fike banyakathise emotweni esihamba ngayo, yalahleka linguxolile kwisifonondini sisenkonzweni ingaphantsi kulo kaBongile, walahleka. Yebethunani, uhamba enkonzweni. Ingxaki eyayibangela uba senze loo nto nokubonga kulo myeni wakho, uzuyenze nakulo wakho umntana. Sasisoyika uba sibe senkonzweni owabongile sibashiye ngemva endlini. Ze xa sibuyayo sixakwe ngoabongile. Eyoqhekeza imizini yabantu. Ngoba kaloku xa ubheke enkonzweni abantwana ubashiya ngemva, ubashiya nabantu. Uzawuxakwa ngaba bantwana ufuku uze enkonzweni uzocela umthandazo marriage. Uthi ndizocela uthandazela abantwana bam bazizikilikilikisi. Ndizocela enkonzweni abantwana bam ngamaphara kanti bashwa nguwe endlini. Uhamba wedwa. Uyaphakuza. Uncedo lokuba ngumntana. Makulinge umntana wam omkhuphe enkonzweni. But andithi naye adlale ngawe. Akwenze into engento. Aphume phaya endlini engqawuza athi ndingumfundisi, ndandibekiwe. Yabona ka boy? Nantsi eyona yona. Amen. Ndiye ndakuvushumela kwezi nto wathi umzalwana aphuma athi ufuna eyona yona kanti wena ufuna oyena yena, utsho wena. Utsho le nkundla. Utsho lo mntu. Kwezi nto zikhalayo. Hayi mathumbu. Wathi lo mzalwana lowo Kuthiwe ngumfundisi yinkosi lo ngoba bawo. thina sifuna oyena yena. Isikhulu mazini. Njengoba yena efuna eyona yona. Yiyo le nto boy. Ntanga zethu. Uzawukhutyekiswa ke mntanam. Hey nkosi yam. Uzawukhubeka. Izikhulu zokuqala. Eyona nto ndiyaziyo umfuzi utatakho, ngoba utatakho wayevela ngokuthi yayisislogan sapha endlini tata Matyeni, uba kukho nje ukungqakanathi ubhuti bomyeka umntu mamgcobo uzawuthi sephaa abuye. Akhombe ngalaa mntu uthe. Sakhula, bakhula ke ngona nabo beyazi loo nto leyo. Kuthi uba kuthiwa mama utata wayethe ubobuye kumntu. Ndinazo iimpawu nezithi noko ubulayiki tatakho, kodwa kandifuni ukutsho ngoba hayi unode ufane nomakhosini, ufana nje nenkosi ngale ngekello. Ungathi zange aye esikolweni but indlela ebefunde ngayo benesidanga ubhuti kaThenjiwe benezidanga. Ya. Le yathi xa ifunda utywala, tata Matyeni. Hey mfundisi. Usela utywala. Imvula iyanetha. Uhamba netshomi yakhe kwenye into eGariweni, nxa bafike bafaka ukutrekela. Kanti le tshomi yakhe ibe isipathi ebhatyini yomnye utata. Kwahanjwa nale tshomi yakhe kokuthenga utywala kwasela. Yafika endlini iyotyiwe. Yabethwa, yathi gqitye yafakwa emanzini wemvula esikhukuleni. Ndabe nam apha ngoba ndisithi hayi nqab nqab mbethe. Phandle ukubethwa umntu, xa bethwa ngumntu ubethwa ngumntu wonke. Uyapakelwa ayazi uba akanamba, akakho mntu uzawubalekela kuye. Kumhla engazange aphinde wamane wazibuza ngakusa, yemama bendithe ndithi andikwazi yaye uzawuphinda ubethwe. Nguye lana uneduma lam okanye nguwe? Confessa ba mongameli. Confessa ba. Nguye nalo, nguye nalo. Phakathi kwabo mama. Bobabini kodwa ukhona oneduma. Umuntu ozibufana. Wasebengaka. Bethi umntu wavele wathi singathi. Baba bakulolo. Ndiyavuya ke mntanam, ndiyavuya kakhulu. Ndiyavuya, ndivuyela into yoba wenziwe. Andivuyele uba nenziwe nokubonga amabhayi. Uzuthi nkosam. Uthi nkosi yam, uzukumane umteketisa mani. Unantsa. Sendifuna ubizela gama umteketsi umntanam. Azive naye yomkelekile kobu bufundisi bakhe butsha. Yho, andisavuyi. Andisavuyi bethuna. Ndisenikhokele bantwana bam. Qha kunzima. Kodwa ke nihambe niyongqubeka kum, mna ndinayo noko ndinayo ityiwana. Mane ndiyisasazela ityiwana. Kodwa ke abantu bahloniphe abantu abadala. Kule sekethe yakho kukho abantu abadala, bahloniphe abantu abadala. Amen. Uba ngaba, phofu ke niyayazi loo nto leyo. Uba ngaba umama uNdeva akatyi, xa eye phaya endlini, andithi nini kumama uNdeva zonke iinto zenu. Kodwa xa epha endlini umama uNdeva umphakela ukutya. Ngaphuma umntu phaya endlini elambile. Aba bakulolo bona bangade bakhulule bame tshu. Ngenxa yento uba umntu phaya endlini uyaziwa. Yhu, andisavuyi ke ngoku, noko kuthe khixi. Oko ke ngoku ide yaba iyekile. Ndiyakubulela bawudulazi. Ndiyabulela tatam nxa usuka ngapha eRhawutini ndikubonise ulapha. Ha, asoze ndishiyeke xa kuyiwa kwakho, nam ndawuqabela. Uyandishiya ke ngoku asuka ahambe. Yho, anisebahle mani. Anisebahle, ndiyaleza abantwana benu.